Ako ste primijetili da su vaši krastavci izgubili energiju i vitalnost zbog suše, nemojte očajavati, još uvijek ima nade. U ovom kratkom i korisnom videu pokazat ću vam kako da oporavite vaše krastavce i vratite ih u život, čak i ako su pretrpjeli stres zbog nedostatka vode. Za sve one koji su prvi put na našem kanalu, pozivam vas da se pretplatite na naš kanal i da zajedno sa nama pratite razne metode i savjete o organskom uzgoju vašeg povrća. Hvala vam puno na tome. A mi odmah krećemo sa našim videom. Suša može ozbiljno utjecati na rast i razvoj krastavaca, uzrokujući da listovi počnu da venu, a plodovi se smanjuju ili deformišu. Međutim, uz pravilnu njegu i nekoliko jednostavnih trikova možete im pomoći da se oporave i ponovo počnu da daju zdrave i ukusne plodove. Prvo, važno je započeti sa pravilnim zalijevanjem. Krastavcima je potrebno dubinsko zalijevanje, posebno tokom vrućih ljetnih dana. Preporučujem da ih zalivate rano ujutro ili kasno navečer kako biste smanjili isparavanje vode. U ovo vrijeme krastavcima je potrebna dobra organska prihrana, zato ostanite sa nama jer vam donosimo odličan recept koji će vam pomoći da vaše biljke vratite ponovo u život. Krastavci su zahtjevni kada je riječ o hranjivim materijama, pa im možete pomoći tako što ćete primijeniti organsko đubrivo bogato kalijumom i fosforom. Imam jedan jednostavan, ali izuzetno efikasan recept koji će vam pomoći da vaši krastavci ponovo procvjetaju. A evo šta vam je potrebno. 1 kašika sode bikarbone i 5 litara vode. Sodu bikarbonu rastvorite u vodi i ovom smjesom zalijte krastavce. Soda bikarbona će pomoći u regulisanju pH vrijednosti tla i zaštititi biljke od bolesti. Ovaj tretman možete ponavljati jednom nedeljno kako biste postigli najbolje rezultate. Nemojte odustati od vaših krastavaca. Pravilnom njegom, redovnim zalijevanjem, hranjenjem i ovim jednostavnim receptom možete ih vratiti u život i osigurati da nastave da daju zdrave i ukusne plodove. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj koristan sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome.